Kita baca surah Yasin. Sekarang hari ke-6. Hari ke-6 Riyadhah berusaha baca Yasin tiap hari selama 40 hari. Dan juga surah Waqiah buat perlindungan, keamanan, keselamatan, dan juga buat rizki. Biar ketutup satu tapi kebukanya banyak sekali insyaallah. Buat segala kekhawatiran, kecemasan, kegalauan, ketidaktenangan, ketakutan, dan ancaman-ancaman, baik itu sosial, kesehatan, agama, maupun yang terkait dengan corona dan terkait dengan rizki. Tadi buka Yasinnya. Buat semua yang punya hajat, buat yang semua yang punya masalah, dan juga buat semua anak-anak papa, dan nanti jodohnya pada bagus, soleh-solehah, gampang rezekinya, gampang nanti menikah dan punya anaknya, hidupnya pada senang, pada beriman insyaallah. Dan buat negeri kita yang kita cintai, dan buat dunia, mudah-mudahan semuanya bebas corona dan bebas dari semua macam bala, musibah, dan bencana. Bebas juga dari segala penyakit, termasuk penyakit kebodohan, kemiskinan, penyakit kekufuran, bebas dari kejahatan, keburukan, dan lain sebagainya. Buat dosa dan maksiat juga, keburukan dan kesalahan, biar Allah ampunin, Allah maafin dari setiap huruf yang kita baca dalam surat Yasin dan surat Waqiah. Tadi sore udah baca Waqiah, jadi sekarang tinggal baca Yasin. Yang sudah baca Yasin gak apa-apa, gak usah baca lagi. Yang belum dibaca, kita baca bareng-bareng. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم
ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون
لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. Kita sekalian baca surah Tabarak. Kita ketakutan di dunia aja udah bikin susah gitu. Apalagi kalau kita ketakutannya di alam kubur. Kita baca Al-Mulk, mudah-mudahan alam kubur kita nanti senang. Alam kubur kita lapang. Nanti di alam kubur kita dapat surganya Allah Subhanahu wa taala. Dan bahkan surah Al-Mulk sejak masih hidup di dunia udah banyak jadi benteng kita. Benteng dari kesusahan, kesulitan, musibah, penyakit, termasuk corona, apa kira? Ya, kemiskinan, kesusahan ekonomi, kesusahan duit, kerjaan, usaha, dan lain sebagainya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan wa huwal azizul ghafur. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير
وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين صدق الله العظيم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين amin. Ikutin papa. Kita nggak boleh nyerah. Ya semuanya. Kita nggak boleh nyerah. Dan memang tidak akan nyerah. Nabi Musa udah nggak punya jalan. Udah nggak tahu jalan. Udah nggak ngerti jalan. Di depannya laut. Di belakangnya Firaun.
Tapi Nabi Musa tetap percaya sama Allah bahwa Allah akan menyelamatkan bukan saja dirinya, tapi juga semua yang ikut bersamanya. Padahal udah kejepit, udah terpojok, udah nggak tahu mau apa. Di depannya laut, padahal nggak ada juga perahu. Di belakangnya Fir'aun sama tentara-tentaranya. Tapi Nabi Musa terus berdoa. Apakah ketika Nabi Musa berdoa laut langsung terbuka? Tidak. Ikutin dulu. Apakah ketika Nabi Musa berdoa laut langsung terbuka? Apakah ketika Nabi Musa berdoa laut langsung terbuka? Tidak. Karena Allah akan menguji dulu. Sampai datang suara yang merendah. Suara yang penuh harap. Kepada Allah. Minta ditolong. Minta dibantu. Dan akhirnya dapat jalan. Terbuka jalan. Dari mana jalannya? Tidak pernah terpikirkan oleh Nabi Musa dan pengikutnya sampai orang hari ini. Kok bisa lautan terbelah menjadi jalan? Lalu Nabi Musa dan Fir'aun sama-sama jalan lewat laut itu. Bedanya jalan yang sama. Buat Nabi Musa dan Fir'aun beda. Buat Nabi Musa dan pengikutnya jalan itu jadi jalan keselamatan. Tapi buat Fir'aun jadi jalan kematian. Paham nggak? Paham nggak? Jadi tidak pernah ada ujungnya yang namanya usaha itu. Nggak ada. Jadi usaha itu nggak ada ujungnya, guys. Nggak ada yang namanya usaha itu ada mentoknya, nggak ada. Usaha itu nggak ada mentoknya, guys. Nggak ada. Oh terus saya usaha. Nggak terus usaha, guys. Apa sih? Lagi nge-live, guys. Nge-live apa? Nge-live IG, guys. Belum nyisir. Terus saja usaha, doa, ntar juga ada jalan. Oke, ikutin lagi. Sekarang kita belajar dari Nabi Yunus. Nabi Yunus nggak kalah seremnya di dasar laut, di dalam laut, gelap, berganda, tengah malam pula, di perut ikan juga. Ayo, gimana caranya dia selamat? Iya, dia berdoa. Nabi Yunus berdoa di dalam perut ikan, di dasar laut, di dalam laut, di tengah gelapnya malam, di tengah kegelapannya malam. Nah sekarang kita enak banget doa. Kita doa di rumah. Ada teh manis. Ada kopi. Mana kopinya? Mana kopinya? Nggak ada. Nasi di warung kopi. Ayo, kita apa? Susahnya apa? Kita masih bisa makan, masih bisa minum, bukan di dasar laut, bukan di dalam laut, ya kan? Hah? Bukan juga di dalam ikan. Ya. Terus akhirnya Nabi Yunus selamat gak? Selamat. Karena sama ikan tuh dianterin ke dasar laut. dasar laut. Oh iya.
Diantar ke tepi. Soalnya lagi lihat komenan Ustaz ganteng. Ustaz Jadi GR, lupa ngomong apa tuh. Iya, lu mau ngomong apa dibilang ganteng sih. Kita lihat Nabi Yunus kemudian dianterin sama ikan yang nelen. Nah sekarang kita lihat ya hikmahnya ya. Ikan nelen Yunus malah selamat. Iya kan? Jadi kita kalau ditelan sama kesusahan, sebenarnya kesusahan itu nanti akan nganterin kepada kesenangan. Insya Allah. Jadi jangan takut gitu loh. La ilaha illa anta. Subhanaka. Inni kuntu minadz zalimin. Itulah doanya Nabi Yunus. La ilaha illa anta. Ayo. Subhanaka. Inni kuntu minadz zalimin. Mama live apa enggak itu? Dek, kakak kelihatan enggak? Hah? Alhamdulillah, mudah-mudahan bacaan Yasin dan Tabarok kita diterima Allah Subhanahu wa taala. Amin. Corona hilang, Amin. kesusahan hilang, segala virus hilang, DBD hilang, malaria hilang, kanker hilang, kantong kering gue hilang. Tumor hilang, gagal ginjal hilang, jantung hilang, leper hilang. Jantung jangan hilang ya. Penyakit maksudnya penyakit. Kemiskinan hilang. Kebodohan hilang. Pengangguran hilang. Apalagi? Jomblo yuk pada hilang. Maksudnya status jomblonya hilang. Ya. Jadi menikah semuanya, amin. Nggak ada lagi banjir juga. Nggak ada lagi musibah, bala, bencana, amin. Dan semua orang pada nggak ada laparnya. Amin. Nggak ada hausnya. Nggak ada susahnya, amin. Utang papa lunas. Amin dong, woi. Woi. Utang papa lunas. Utang usaha. Utang bangun pondok. Utang bangun masjid. Utang bangun pesantren. Utang apa lagi ya? Utang bisnis, utang dagang. Utang belain umat. Utang nolongin umat. Utang bantuin orang, nolongin orang. Utang akibat kesalahan papa juga hilang. Semuanya hilang, dibayarin sama Allah. Dan kita megang duit 200 triliun. Kayak apa itu? Setahun. Jadi setiap tahun 200 triliun. Bersih. Setiap hari. Udah setiap hari 200 triliun. Udah hilang. Udah apa? Udah bayar zakat, pajak, sedekah, pengembangan, operasional, penelitian. Apa semua udah beres. Bersih dari mana aja. Amin. Innama amruhu Idza arada syai'an ayakuna lahu kun fayakun. Yuk kita baca hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sebentar. Kita doain buat semua urusan, kesulitan, kesusahan, hajat, penyakit, kemiskinan, kebodohan, keterpurukan orang lain. Ya, sedunia. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa'fu 'anni ya karim, wa'fu 'anni ya rahman, wa'fu 'anni ya rahim. Allahumma bihaqqil Fatihah wa bisirril Fatihah wa bifadilatil Fatihah. Kabulin semua doa-doa kami Allah. Dan terima bacaan surat Yasin, Waqiah dan Tabarok kami di hari ke-6 ini. Buat yang baru nyusul, mudah-mudahan nyusul istiqomah sampai 40 hari. Dan menjadi pakaian sehari-hari dari amal soleh ini ya Allah. Tidak ditinggal kecuali tiap hari baca dan juga baca yang lain.
Ya Allah, kabulin semua doa orang-orang yang berdoa. Hilangkan kesusahan, kesulitan, persoalan, permasalahan yang mencekik leher, yang membebani pundak, yang menggalaukan hati, tidak tenangkan pikiran dan rasa, bikin sempit hidup, sempit pikiran, bikin mati rasa, bikin gak enak tidur. Hilangin semuanya Allah, termasuk hilangin kekhawatiran, ketakutan, ancaman corona, demam berdarah, kanker, dan segala penyakit lain ya Allah. Berikan kepada Indonesiamu ini ya Allah ketenangan, kemakmuran, kejayaan. Orang-orangnya biar pada kerja, orang-orang biar pada usaha, orang-orang biar pada aktif, biar pada kreatif, orang-orang biar pada jujur, disiplin, bersih, lempeng, lurus. Orangnya jauh dari dosa, dari maksiat. Engkau ampuni ya Allah seluruh isi dunia, diampuni olehmu, ampunin olehmu ya Allah, dimaafin olehmu, maafin olehmu ya Allah. Dan angkat derajat kami semuanya ya Allah. Dan wafatkan kami kelak dalam keadaan husnul khatimah. Allahumma ya Allah, taqabbal minna innaka antas sami'ud du'a. Wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Da'wahum fi subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Kuatin juga negara Indonesia. Bikin mampu pemerintahan pusat dan daerah-daerah ngatasin segala macam kesulitan, wabah, bala, bencana yang ada di Indonesia. Wassallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammad.